İtopya.com'da yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Cuma olduğu için tabii ki haftanın ürünü videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi İtopya.com'da her hafta Cuma günleri sizler için bir ürün seçiyoruz ve haftanın ürünü olarak onu sizlere sunuyoruz. Bu haftanın ürünü Asus tarafından oldukça lezzetli bir oyuncu klavyesi. Görmüş olduğunuz gibi ROG Azot oyuncu klavyesiyle karşınızdayız. Kablosuz oldukça kaliteli üst seviye bir oyuncu klavyesi. Hemen o zaman klavyenin ilk görünen özelliğiyle başlayalım burada. Boyutu tabii ki. Burada baktığımız form faktörü görmüş olduğunuz gibi TKL bir yapı sunuyor bize. Bu TKL nedir? Burada numpad'imiz bulunmuyor, yani 10KL'si olarak bize sunulmuş durumda. %75 bir boyutlandırmaya sahip. Oldukça güzel, oldukça iyi bir boyutlandırma olduğunu söyleyebilirim. Bunun çok minik bir klavye değil. Buradaki F tuşlarımızı kaybetmediğimiz için de ekstra olarak çoğu oyunda bize avantaj sağlayabiliyor. Ayrıca TKL olmasıyla birlikte de faremiz için masamızda daha fazla alan sunuyor bize. Çok fazla alan çalmadığı için faremizi daha rahat bir şekilde hareket ettirebiliyoruz. Özellikle FPS oyuncuları bunu daha çok sevecektir. Aslında ROG Azot'un en önemli özelliği sadece bir oyuncu klavyesi olması, ROG olmasıyla birlikte üst seviye bir oyuncu klavyesi olması değil. Bildiğiniz gibi artık oyuncular custom klavyeler yapmaya başladı. Yani kendi klavyelerini tek tek parçalar alıp kendileri özelleştiriyorlar. Ekstra sessiz, ekstra dokulu bir yazmasına sahip oluyorlar. Daha tok piece'le birlikte daha keyifli bir klavyeye kavuşmuş oluyorsunuz. Asus burada tam olarak sizin için bunu yapmış durumda aslında. Bu sizin uğraşmanıza gerek kalmadan alabileceğiniz bir custom oyuncu klavyesi. Çünkü üzerinde çok fazla çalışma var, kaliteli malzemeler var, iyi dolgular var. Hatta şöyle bir bakacağımız zaman zaten sizin bir custom klavyede bulabileceğiniz birçok şey bulunuyor. Silikon contası olsun, silikon dolgusu olsun, paron köpük olsun, silikon köpük olsun. Tüm bunlar bir araya geldiği zaman tam bir custom klavye hissiyatını bizlere sunuyor. Zaten şöyle bir bakalım. Hani çok tok bir klavye, yani eğip bükebileceğiniz bir şey değil. Herhangi bir şekilde size şöyle müthiş bir direnç sağlıyor. Herhangi bir şekilde klavyeyi eğip bükemiyorsunuz. Herhangi bir ses gelmiyor. İnanılmaz bir işçilik var. İnanılmaz kaliteli bir malzeme var. Üstte zaten metalimsi çok güzel bir plaka ile birlikte bu sağlamlık ekstra perçinleşmiş durumda. Siz de dilerseniz tabii ki klavyede bazı değişimler yapabilirsiniz. Örneğin klavye hot swap bir yapıda, yani üzerindeki switchleri değiştirebiliyorsunuz ki Asus siz bunu beğenmezseniz veya farklı bir şey takmak isterseniz, klavyenin içini açmak isterseniz diye şu şekilde bir kitle birlikte gönderiyor klavyeyi. Klavyenin içinden bunun çıkmasıyla birlikte aslında klavyenin ne kadar custom'a yatkın olduğunu, ne kadar özelleştirmeye ve geliştirmeye açık olduğunu anlayabiliyoruz. Hot swap demişken hazır bize gelen switchlerine, bunlara bakalım isterseniz. Mekanik anahtarlarıyla devam edelim. Burada ROG NX anahtarlar kullanılmış durumda. Bu versiyonda kırmızı ROG NX anahtarlar bulunuyor. Yani alıştığımız aslında o red anahtarlar, kırmızı mekanik anahtarlar hissiyatına yakın bir anahtar bize sunuluyor. Ancak burada standart bir anahtarda bulamayacağınız bazı özellikler mevcut tabii ki. Önceden yağlanmış olarak geliyor buradaki mekanik anahtarlar. Bu sayede daha iyi bir kullanıma sahip olabiliyorsunuz. Anahtarlar yağlanmış iç yapısıyla harika tuş vuruş hissi veriyor ve yaylardan gelen gürültüyü ortadan kaldırıyor. Buradaki anahtarlar 1.8 mm'de aktif hale geliyorlar. İlk vuruşlarda yanlış basmaları engellemek için de 40 gramlık bir kuvvet gerekiyor. Toplamda da 55 gramlık bir kuvvetle hareket ediyor. Böylece tuş vuruşlarının herhangi bir gecikme yaşanmıyor. Pürüzsüz, lineer bir hızlanma sağlanıyor. Klasik kırmızı anahtarlarda gördüğümüz tepkiyi burada devam ettiriyoruz. Sadece daha kaliteli bir şekilde kullanıyorsunuz. Önceden kırmızı anahtarlı bir klavye kullanıyorsanız burada aynı şekilde rahatlıkla bunu kullanmaya devam edebileceksiniz. Ayrıca biliyorsunuz klavyelerde diğer tuşlar birbirine yakın performanslar sergilese bile boşluk tuşu yapısı gereğiyle, büyüklüğü gereğiyle biraz daha farklı tepkiler verebiliyor. Ancak burada Asus boşluk tuşu içinde özel çalışmalara gitmiş durumda. Özel olarak yağlamış, özel ayarlamalar yapmış. Böylece klavyedeki diğer tuşlarla aynı stabil hissi boşluk tuşunda da koruyabiliyorsunuz. Bu mekanik anahtarların üstünde de bekleyeceğiniz üzere tabii ki PBT bir tuş başlığı bulunuyor. Bu tuş başlıkları çok kaliteli, çok sağlam bir yapıda bulunuyorlar. Bu sayede uzun yıllar boyunca iyi bir şekilde kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Kendi boşta olduğu zaman uyku modunu alıyor. Şöyle bir uyandırmış olayım hem de ben de basarak. Yazma hissiyle birlikte çok güzel, çok tatlı bir doku bırakıyor. Ayrıca PBT tuş başlıkları bildiğiniz gibi ABS plastiklere göre daha uzun yıllar dayanabiliyor. Bu terlemelere karşı, elinizde oluşturabilecek korozyonlara karşı daha güzel bir görünüm sunuyor. Uzun yıllar boyunca parlamadan, silinmeden bu tuş başlıklarını kullanabiliyorsunuz. Az önce bir ufaktan tıkırdattım ama gelin isterseniz şimdi detaylı olarak klavyenin sesini bir dinleyelim.
Evet, sesini dinlemiş olduk. Gerçekten harika. Benim bugüne kadar dinlediğim en iyi 5-10 klavye sesinden biri olabilir bu klavyenin sesi. Bağlantı anlamında peki bize neler sunuyor? 3 farklı modla bağlanabiliyoruz. Birinci olarak tabii ki 2.4 GHz yüksek performanslı modla birlikte bağlanabiliyoruz. Böylece gecikmesiz kablosuz kullanımının keyfini yaşayabiliyoruz. İkinci olarak Bluetooth'la birlikte biraz daha enerji tasarrufu yapabileceğimiz, daha fazla gündelik işlerimizi halledebileceğimiz veya rekabetçi oyun oynamadığımız zaman kullanabileceğimiz bir mod da mevcut. Üçüncü olarak da tabii ki kabloyla bağlayabiliyoruz, kabloyla kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bu şekilde şarj da edebiliyoruz. İçerisinden çıkan kablo da oldukça sağlam, güzel, örgülü bir yapıya sahip. Yine kolay kolay bozulmayacak, kolay kolay yırtılmayacak bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Klavyenin en büyük alameti farikalarından biri de buradaki tabii ki OLED ekranı. Bu ekranda birçok ayara erişebiliyorsunuz. Ses ayarını buradan halledebiliyorsunuz, parlaklık ayarını buradan halledebiliyorsunuz veya üzerindeki hazır modlarla birlikte daha fazla ayarı buradan halledebiliyorsunuz. Yan tarafta bir onay tuşu, burada da yukarı aşağı tuşları bulunuyor. Bunlarla birlikte ayarını yapabiliyorsunuz. Bunun dışında klavyenin üzerinde FN komutuyla birlikte gerçekleştirebileceğiniz ayarlar da bulunuyor. Hazır ayarları da buradan yine gerçekleştirebiliyorsunuz. Ergonomik anlamda da 3 farklı ayar seçeneği mevcut. İsterseniz arkadaki ayakları kapalı, yarı açık veya tam açık olarak da kullanabilirsiniz. Kendi bilek ergonominize göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Asus ROG Azot'un genel özellikleri bu şekildeydi. Daha fazla detay için internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca klavye ile ilgili özelleştirmeleri de Armoury Crate yazılımı üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Burada kendinize özel bir kullanım ayarlayabilirsiniz. Bu ürünü satın almak için şu anda haftanın özel fiyatından yararlanmak için açıklama kısmında bulunan linke tıklayabilir veya itopya.com'un mağazalarına gelerek mağazalarından satın alabilirsiniz. Yalnızca mağazalara gelmeden önce oradaki stok kontrolünü yapmayı unutmayın. Yeni Asus setup'ınızda üst seviye bir oyuncu klavyesi olarak Asus ROG Azot çok yakışacaktır. Bunun gibi fırsatları, bunun gibi incelemeleri kaçırmamak için de bizi hem sosyal medya adreslerimizden hem de YouTube kanalımızdan takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.